Padahal ujung-ujungnya nanti ada orang yang baru sadar memperbaiki salatnya kapan? Di usia 60-an. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah الحمد لله الذي أحيانا بنعمة الإيمان والإسلام والصلاة والسلام على سيدنا محمدين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صحابة دي او بودكاست yang tercinta الحمد لله Pada kesempatan kali ini kita telah berada di ruangan podcast yang sangat kita cintai ini dan te dan tentunya alhamdulillah telah hadir bersama kita sosok narasumber beliau bernama Tengku Haji Darwin Lukman LC atau sapaan akrab beliau yaitu Tengku Muhammad Daud dan beliau adalah merupakan alumni uh, di Universitas Al Azhar Kairo Mesir dan kemudian beliau Dewan Guru di Dayah Likaur Rahmah Gampung Li'e. Dan beliau juga merupakan uh, telah mewarisi sanat kira'ah di Mesir dan juga pembimbing IPKI iaitu Ikatan Persatuan Qari Indonesia. Dan beliau juga merupakan Dewan Hakim Musabakah Tilawatil Quran Lintas Benua. Aktif berkontribusi di stasiun TV di Mesir dan Turki. Jadi sahabat di AU uh, Podcast Channel Langsung kita menyapa Ustaz Assalamualaikum Waalaikumsalam uh, Alhamdulillah Apa khabar Tengku? Sehat Alhamdulillah Alhamdulillah Jadi Tengku kami ucapkan terima kasih banyak Telah hadir uh, Telah hadir di tempat kami Dan kemudian kita di sini Akan berbincang Dengan tema Pentingnya mendalami ilmu Al-Quran Khususnya bacaan Tengku Nah jadi Alhamdulillah sahabat D.A.U. Podcast Channel yang tercinta Langsung kita mendengarkan pembahasan daripada Tengku Dengan tema pentingnya mendalami ilmu Al-Quran Khususnya bacaan Kepada Tengku kita persilahkan Baik okay. Bismillah Alhamdulillahirrabbilalamin Alhamdulillahiladzi anzala Al-Quran Hudan linnasi wabayinati minal huda walfurqan اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين. اللهم رب الشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل نقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرين sedang pemirsa podcast di manapun berada pada kesempatan yang berbahagia ini hadir kembali kita dalam nuansa yang Uh, begitu menyenangkan, <laughs> pastinya Alhamdulillah. Uh, jadi senangnya seseorang bisa dilihat dari cara ngomongnya. Nah, nah, uh, nah. Dari senyumnya, akan begitu <coughs> jadi uh, para uh, pendengar dimanapun berada. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kita ingin sedikit berbicara mengenai pentingnya belajar, bahkan. mendalami ilmu Al Quran khususnya bacaan, bacaan. yang penting, yang pastinya semua ilmu yang berhubungan dengan syariah itu asalnya kan dari Al Quran betul. ataupun Hadis, walaupun betul, betul, betul. nanti uh, ada ilmu tauhid mm -hmm. landasannya juga Al Quran Hadis ilmu fikih landasannya juga atau uh, Al Quran dan Hadis uh, kemudian ilmu tasawuf atau ilmu akhlak landasannya juga quran dan hadis dan tidak terluput semua ilmu itu dari uraian para ulama-ulama dalam kitab-kitab mereka. Heeh. Hmm. Karena kita tidak mampu. Nah, tidak mampu apalagi kita dari kalangan yang tidak paham bahasa Arab, kan nah, begitu. Hmm. Yeah. Karena umumnya kitab-kitab uh, para ulama itu dalam bahasa Arab dan Quran dan hadis tentunya berbahasa Arab. Hmm. Maka tidak boleh kita mengesampingkan uh, apa? perannya para ulama dalam mensyarahkan ilmu-ilmu syariah ini mm -hmm. terlepas antara mereka nanti ada perbezaan pendapat dalam satu dua titik dan itu lumrah mm -hmm. bahkan disebutkan dalam hadis Nabi al khilaf baina ummati rahmah Iya betul jadi kembali kepada pembahasan pokok kita yaitu tentang pentingnya mendalami ilmu Mok. bacaan al-Quran ilmu tentang al-Quran khususnya bacaan, bacaan. Mm -hmm mana dalam uh, salah satu ayat al-Quran pada wa rattilil Quran tartila di Imam Ali dan para mufassirin menjelaskan tentang ayat ini Bahawa yang dimaksud dengan tartil di sini ialah tajwid. Hmm. Ya, maka dari itu sangatlah penting belajar bahkan mendalami sekalipun. Hmm. Sebagaimana kita lihat di negara-negara sudah maju Islamnya dan di Indonesia memang tidak kalah majunya. Mereka bahkan dalam setiap uh, pembelajaran atau di sekolah Itu ilmu tentang Al-Quran itu Mulai dari basic sampai ke universitas Tidak akan dihapus dari kurikulum Belajar Al-Quran ha, Belajar Al-Quran ha. Bahkan ada khusus pendalaman ilmu bacaan Al-Quran ini sekalipun Dari kalangan guru-guru ha. Mereka sudah jadi pakar dalam ilmu kiraah Ada lagi guru besarnya nanti dan mereka ini masih belajar Berarti hmm. saking pentingnya ya, Walaupun mereka uh, apa, Mengamalkan uh, apa, uh, Nasihat Rasulullah dalam hadisnya yaitu khairukum Manta'allama al-Qur'an wa'allama Sebab baik-baik kalian orang yang belajar Manta'allama al-Qur'an Orang yang belajar dan mengajarkan Al-Qur'an ya. Jadi hikmah belajar Al-Qur'an luar biasa ya. Jadi makanya para Uh, Penuntun ilmu khususnya di Timur Tengah mm -hmm. sampai mereka jadi guru besar sekalipun masih gemar menghadiri guru-guru uh, mereka itu para pakar-pakar juga untuk, walaupun hanya sekedar memperdengarkan al-fatihah mm -hmm. uh, dan itu saya lihat sendiri bukan bukan mendengar dari orang-orang yeah. karena uh, saya juga bagian dari mereka mm -hmm. uh, dalam menjumpai para guru-guru itu. Jadi uh, kepentingnya ilmu bacaan Al Quran ni kenapa? Yang pertama, ada yang mengatakan tengku kan belajar ilmu tajwid tu kan sunnah. Iya, iya. Terlepas daripada sunnah, bahkan ada uh, sebahagian ulama mengatakan sunnahnya itu mendekati wajib. Ada yang lebih ekstrem lagi. Bukan bukan dalamertian uh, apa? Ekstrem lagi bagaimana? Uh, belajar ilmu al-tajwid tu bahkan lazim. Contoh bagaimana kata Imam Al-Jazari salah satu ulama qiraah sampai sekarang bait-bait uh, tajwid bait uh, tajwid ilmu tajwid itu yang beliau karang sampai sekarang mm -hmm. sampai kapan pun masih dipakai dari kalangan uh, para pencinta Al-Qur'an khususnya yang mendalami ilmu bacaan Imam Al-Jazari dalam baitnya beliau katakan wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwidil qur'ana athim لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل والأخذ بالتجويد belajar ataupun menerapkan ilmu tajwid dalam bacaan hatmun lazimu hatmun itu ya muradifnya atau sinonimnya wajib ya yeah. lazimu lagi sesuatu yang memang harus taukid ya yeah? taukid taukid di situ dua lagi mm hatmun lazimu mm -hmm. sesuatu yang diharuskan sangat ya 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 Kemudian sambungnya wal man lam yujawwidil qur'ana afim. Barang siapa tidak mentajwidkan al-Quran maka berdosalah dia. Hmm. Ya. Li'annahu bihil ilahu anzala. Ya. Karena memang Quran itu turunnya dari Allah taala ke malaikat Jibril yeah. kepada Rasulullah dan sampai kepada kita hari ini memang dengan aturan tajwid. Ya man lam yujaw man lam yujaw lil qur'ana athimu li annahu bihil ilahu anzala wa minhu ilaina wasala turunnya al-quran sampai ke kita dengan tajwid ha, ya wa hakadha minhu ilaina wasala sampai tiba ke sampai ke kita-kita ini pada akhir zaman ini barang berarti tadi barang siapa yang tidak mentajwidkan al-quran berdosa berdosa Ber berarti adakah dia hukumnya fardu ain ha, Jadi kembali kepada hukum yang sering-sering kita dengar bahawa belajar ilmu Al-Qur'an itu sunnah. Mm -hmm. Ada yang mengatakan juga dari kalangan ulama yang betul-betul syadid selalunya yeah, dalam yeah. perhatian mereka terhadap ilmu Al-Qur'an mengatakan wajib belajar ilmu tajwid. Mm -hmm. yeah. Jadi, belajar ilmu tajwid sunnah yeah. sebagaimana kata orang kita pada no. umumnya. Mm -hmm. Tapi belajar um, membaca ilmu Al-Qur'an dengan tajwid itu hukumnya wajib. No. Man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Barang siapa tidak membaca Al-Qur'an dengan kaedah tajwid, athimu, berdosa lah dia. Makanya dalam hadis Nabi, kam min qari'in. Hmm, ya, ya. Nah, ya. dah. Uh, ada lagi hadis Nabi, uh, rubba qari'in lil Qur'an fal Qur'anu Sangat banyak, sangat banyak orang baca Al-Qur'an ya. tapi Al-Qur'an melaknatnya. Ya, ya, ya. ya. Kenapa? Karena dalam membacanya Ataupun dalam menerapkan hukumnya Mereka hanya sekedar ayat-ayat itu keluar dari lisannya Tapi dalam implementasi kehidupan Itu termasuk juga di situ orang yang membaca tanpa tajwid Makanya Imam Al-Jazari itu mengatakan Man lam yujawidil qur'ana athimu jadi kenapa mesti wajib membaca Quran dengan tajwid? Itu perintah Allah. Waratilil Quran. Ratil, ratil di situ bacalah atau jawiil al-qur'ana tajwidah. Ya. Jadi bahasa Arab, bahasa Arab atau bahasa Al-Qur'an ini juga ada aturan-aturannya dalam um, melafazkan hukumnya, um, melafazkan hurufnya. Mm -hmm. Karena salah dilafazkan salah artinya. Betul, betul. Contoh mm -hmm. uh, ini sekedar untuk wawasan kita. Yeah. kalau kita membaca dalam banyak-banyak uh, kitab para ulama tentang pentingnya ilmu tajwid, maka sungguh kita akan meninggalkan hal-hal yang tidak penting untuk mengejar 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 sampai kita betul-betul menguasai. Hmm. Maka tidak heran di beberapa wilayah setelah mereka betul-betul yakin dan tahu bagaimana pentingnya ilmu Al-Quran sehingga di situ diadakan juga pengajian selain mengenai tauhid atau akidah atau uh, fiqih fiqih dan tasawuf. Mm -hmm yang biasanya Al-Qur'an itu tidak termasuk dalam uh, halaqah pengajian di situ. Hmm. Sehingga pas tahu, oh begitu Tengku ya, hmm. kenapa mereka terkejut? Rupanya, orang yang menyampaikan ceramah di masjid itu menyampaikan begini. Betapa banyak orang salat. Hmm. Hmm. Tapi salatnya tidak sah. Kenapa? Hmm. Karena dalam salat itu kan ada uh, rukunnya itu terbagi tiga dalam yeah. salat. Hmm. Rukun qalbi yaitu niat, hmm. rukun qauli yaitu yang berupa bacaan-bacaan mulai dari Uh, takbiratul ihram itu kan mm. rukun. Iya yeah, iya. Yeah. Itu juga ada rukun fi'ali. Fi berarti rukun kalbi Qawli dan fi'ali. Mm. Ini yang Al-Qur'an ini berarti uh, hubungannya dengan rukun qawli dalam Al-Qur'an. Iya iya iya. Dah yeah, yeah. nah, barang siapa yang lecet Cacat pada bacaan rukun, mm -hmm. berarti salatnya dianggap batal. Batal, nah, tidak sah. Dan suh, itu ya? dijelaskan secara luas oleh para ulama dalam kitab mereka. Mm. Dalam salat contohnya. Nah, mm. ya, jadi Umat Tengku, kan kita kan jarang baca Al Quran di luar uh, di luar salat. Maksudnya ada orang bahkan dari bangun tidurnya baru cuci muka, bang gerahi bengok, muka, langsung buka koran. Kamu begitu. Uh, jarang buka Al Quran. Koran. Uh, jadi dalam salat dalam salat itu contoh takbiratul ihram. Allahu akbar. Ada orang yang membacanya begini. Uh, hmm. Allahu akbar. Panjang a. Panjang a. Palang. Tidak Salah. sah salatnya dari takbiratul ihram. Salah. Ah, ha, karena dipanjangkan pada uh, uh, Allahu Akbar. Ada yang panjang di bar. Karena itu rukun. Kalau yeah. takbir intiqalat hmm. seperti takbir rukun. Itu uh, rukun qauli ya? Eh? Karena itu tu rukun kauli. Hmm. Ha, dan itu yang takbiratul ihram khususnya itu kan rukun. Yeah. Ada takbir juga bukan rukun seperti takbir intiqalat takbir ketika rukun, takbir ketika sujud takbir hmm. ketika bangkit lagi hmm. berarti kalau takbiratul ihram rukun salah di bacaan takbiratul ihram yang merupakan rukun qauli maka dari awal pun sudah batal salatnya maka ketika kita sampaikan pentingnya mendalami ilmu uh, terhadap suatu amalan itu bukan main-main memang ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. baik itu ilmu fikih pastinya hmm. kan fikah itu kan tentang bagaimana kita tata cara uh, beribadah ibadah. supaya keabsahan ibadah kita terjamin. Iya betul. Uh, bukan masalah diterima, diterima atau tidak diterima itu uh, haknya Allah ha Taala. Allah Taala. Uh, sebagaimana uh, seseorang beramal saleh dah hmm. kemudian di akhir nanti di uh, dijadikan dari kalangan ahli neraka. Alhamdulillah Itu kan hak hanya haknya Allah Taala. Hmm. Bahkan dari kalangan orang bermaksiat digolongkan dalam golongan orang-orang ahli syurga itu haknya Allah. Tapi yang pastinya kita ketika beribadah harus dengan ilmu, ya, kan? Uh, karena kalau tidak ada ilmu, otomatis amaluhu yeah. mardudatun la tuqbalu. Amalnya akan ditolak. Oke, okay, kembali kepada takbiratul ihram. Ada orang yang bacaannya itu panjang di bar. Allahu akbar. Yang tadi panjangnya di a. Ah. Ini di barnya. Nah, uh, itu hubungannya dengan tajwid. Dah, tidak ada mad Mad itu tanda panjang pada takbiratul ihram Allahu akbar itu di bar. Barnya itu tidak ada alif di depan. Bar berarti ada alif di depan ba. Ini tidak ada. Maka tidak boleh dipanjangkan Allahu akbar. Tapi Allahu akbar. Nah, ya. berarti madnya itu di lafaz jalalah ya? Eh? Uh, madnya itu cuma di lafazul jalalah. Ya. kemudian setelah itu kan ada bacaan uh, doa iftitah. Ya, ya, Allahu akbar ya, ya. kabira. Allah ba'in baina baina khotaya dan ada beberapa jenis uh, bacaan doa iftitah. Nah, itu sunnah. Hmm. Kemudian masuk kepada rukun lagi, rukun bacaan yaitu Al-Fatihah. Nah, ini sangat penting. Ya. Makanya ketika kita singgung pentingnya belajar ilmu Al-Quran khususnya tajwid, orang hanya mengabaikan nah, apalah, apa lah apa hanji dah nyo. Ah pelajaran Haa. jamun kata haid dabut. Jamun kaid dabut, jamun Al-Quran uh, dari TPA jamun. Haa. Dah alihankah namun oleh. Bahkan ada orang yang belajar sama saya itu ketika saya buka training bacaan Al-Quran. Ya. Yeah. Mm. Ketika sampai pada gilirannya, beliau maaf. Uh, maaf Tengku, lanjutkan. Mm. Saya faham, pasti beliau ini mungkin ada kerancuan yang membuat beliau itu malu nanti ketika membaca. Mm. Setelah membaca, setelah uh, halaqah itu beliau mendatangi saya khusus. Tengku mohon maaf tadi bukannya saya tidak berani membaca saya sudah 30 tahun lebih tidak membuka Al-Qur'an bukan mendengar mendengar di mana-mana ada hidup dihidupin Al-Qur'an. Yeah. Berarti begitu jauhnya orang dari Al-Qur'an. Ya, maka tidak heran kita lihat kenapa orang bisa salah bacaan. Padahal kan sekedar bacaan beliau sudah membelajarnya itu dari masa kanak-kanak. Karena membacanya itu belajar hanya sepintas mengetahui hurufnya bagaimana bacanya. Hmm. Ya, matuji, huruf uh, lam. Hmm. Barihatuh La, tidak hmm. dibaca Ali, okey hmm. Sudah, sebegitu aja. Padahal ada lebih-lebih penting lagi Contoh, ketika masuk dalam Rukun Al-Fatihah Rukun qauli juga Ada yang membaca Bismillahirrahmanirrahim <laughs> Yang pertama, mati Shin di situ <laughs> ya, ya, ya. Bukan Sin ya, ya. Shin, ya, shin. Ha. Jadi, <coughs> ketika mati Shin Otomatis salah Yang menyebabkan uh, batal di situ Kenapa? Karena bacaannya itu Kesalahan dalam ilmu tajwid kan ada uh, kesalahan jali. Jali itu kesalahan yang jelas, nyata dan mengubah makna Al-Qur'an. Ada kesalahan tidak mengubah makna Al-Qur'an. Uh, hmm. Misalnya ada panjang dua harkat, dia panjang sampai lima harkat. Salah. Salahnya itu salah khafi sedikit. Hmm. Dan yang mengetahui kesalahan khafi itu hanya dari kalangan... Ahli ilmu Tajwid atau ilmu qiraat yeah. misalnya. Yeah. Adapun yang jali itu mm. jelas memang dia perubahan pada huruf dan barisnya. Mm. Bismillah atau dibaca Bismallah. Mm. Nah juga termasuk jali. Dah. Jadi ada yang membaca lagi selain mati shin di situ dalam Bismillah pun ada orang sampai lima atau tujuh buah kesalahannya. Yeah. Nah, kesalahan yang lumrah memang pada ha. Uh -huh, Karena orang kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Padahal di situ Ar-Rahman di situ kan huruf ha. Ha, ha, ha di situ kan huruf ha, ha itu kan di tengah rukun. Iya. Yeah. Uh, huruf halak. Uh, jadi kalau dalam uh, matan uh, matan uh, Tuhfatul Atfal disebutkan di situ uh, lil halqi sittu rutibat fal taarifi hmm. Dah. Uh, Linnuni intaskun walitanwini arba'u ahkamin fa khutta fal awalul izharu qabla qabla ahrufin lil halqi sittu rutibat fal ta'rifi hamzun fa ha'u thumma ainun ha'u muhmalatan thumma jadi ha itu terletak pada pertengahan yang di pangkal tenggorokan tu hamzah dengan ha bukan hamzah has ha itu nama <laughs> wakil presiden hamzah dan ha dan hamzah dan ha itu di pangkal tenggorokan bukan ha itu di dada enggak ada huruf di dada Nah. Ha. jadi Ha itu di pertengahan tenggorokan. Nah, ketika orang kita membaca ha, bukan ha, otomatis berubah. Yeah. Nah, kemudian loncat lagi ke ayat selanjutnya. Alhamdulillah, ada orang baca alhamdu. Nah, hamdun. Hamdun alhamdum. Yang mau kita baca segala puji bagi Allah artinya alhamdu. Yeah. Dibaca alhamdu. Hamdu yeah. itu artinya rusak. Rileh bahasa Aceh. Berarti segala yang rusak untuk Allah taala. Nah, di situ kelihatan, oh menan aku. Iya, menan. Ah. Jadi alhamdu segala puji bagi Allah sebaik segala yang rela-rela ke Allah Taala. Itu uh, solatnya batal dan berdosa ya tunggu. Berdosa lagi. Hmm. terlepas kita melihat Al Quran atau tidak. Hmm. Haa. Dah. Haa. Jadi itu kalau kita jelaskan sampai akhir Al-Baqarah atau Al-Fatihah itu yeah. banyak orang banyak sekali orang salah. Aman. Kemana? gimana juga Tengku kita menyalah-nyalahkan orang salat? Bukan menyalahkan. Kita berbicara di sini masih dalam ruang lingkup bacaan Al-Quran. Belum yeah. lagi dalam masalah gerak-geri orang dalam salat. Karena ketika salat itu sedikit kita singgung untuk sekilas pandang aja. Yeah, yeah, yeah. Sebelum salat kita harus belajar juga ilmu tentang dalam fikih itu kan ilmu bersuci. Yeah. Orang tidak paham ilmu bersuci, berarti sebelum salat dia sudah di dianggap tidak bersuci. Tidak suci berarti Syarat untuk salat itu harus suci. Berarti dia, dari sebelum salat, sudah tidak sah salatnya ketika dari awal mulai. Hmm. Dalam salatnya lagi, nanti dia tidak tahu mana rukun, mana sunat, mana yang makruh, mana, yang, mana membatalkan. yang membatalkan. Yang membatalkan ini sering di, dikerjakan. Hmm. Bergerak gerik, ada uh, badannya goyang-goyang. Uh, hmm. Itu kan sekali... Uh, itu banyak Lagi orang buah tu mayang nak Dengar gue Tiga gue Itu yang dia kena Tengah gedung ya, yeah. Terlepas dia Apakah dia itu besar badannya atau raya perut <laughs> tiga, go, ke orang no. ka Aceh kan ya. Tiga gue Itu yang dia kena Kak sangat ah, Terlepas dari biasa, uh, Hal yang mangat Kak biasa Tidak terlepas dari Dia kurang paham Nah, nah Jadi uh, Orang gendut Tiga gue kan lah, hi, Lagi orang buah Beron kan uh. Sebenarnya bukan kita tidak uh, uh, apa berbicara mengenai masalah apa dia kah orang besar atau kecil bahkan ada juga orang kurus karena dia tidak paham nah seperti halnya orang malas ketika salat lipot lagi kan jadi yang pastinya apabila dia mengerjakan hal-hal yang batalkan salat tidak sah nah hmm. itu dalam hal gerak geri ya, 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 ya yang batalkan ini yang batalkan dari segi bacaan bacaan karena hukum uh, rukun qaulinya hmm. Ar-Rahmanir Rahim dibaca Ar-Rahmanir Rahim Ar-Rahmanir Rahim Malik ada orang baca Malik Yawmittin ta hmm. di ujungnya hmm, hmm, hmm. dan saya sering satu dua kali bahkan imam saya dengar imam begitu yang imam betul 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 bukan di musala hmm. musala di menasah di kampungnya mati urun di kampung hmm. ini imam di masjid masjid-masjid yang besar ya, bahkan kita tidak singgung masjid mana atau di Aceh ya, atau ya. di luar Aceh ya, ya. ya, ya. Malik Yawmittin Karena kenapa tempat pangkal lidahnya ketika kita baca da ataupun ta itu sama, beda sifatnya saja. Kalau ta itu hurufnya hamsun, hmm. sifat hams yang mengeluarkan angin. Kalau dal qalqalah, dia tidak mengeluarkan angin. Contoh baru kita tahu bagaimana uh, bedanya itu ketika dimatikan huruf itu. Huruf ta itu ada sifat hams, ad ad. Iya. Yeah. Kalau dal tidak ad tidak keluar uh, nafas. Maka apabila dibaca Maliki Yaumitin, berarti itu sifat huruf itu sudah berubah. Nah, dari Hamsun sudah menjadi sudah menjadi huruf dal kan hmm. sudah dari dal menjadi ta maliki itu bukan satu dua tiga kali saya dengar itu Iya iya iya. Nah, makanya kalau kesalahan yang, yang, pada rukun bagaimana tunggu kita farak kalau kita paham maka farak wajib farak itu Keluar, kalau ya? enggak kita tak ikut supi uh, supi memang lagi. Langurang <laughs> supi memang nacan mencerutnya yang kan. langurang. <laughs> uh, jadi tidak sah dia. Berarti kita yang tahu. Farak. Uh, makanya untuk jadi imam itu tidak hanya bermodalkan bagus bacaan atau bagus al-quran juga. Atau bagus suara juga. Uh, atau bagus suara. Jadi uh, selain dia paham fikih fikih salat khususnya hmm. dan tentang bacaan al-quran. Hmm. Iya karena abduwa, iya karena stain. Iya karena abdu. Di situ kan ada tasdid. Ya. Yeah. Maka harus didasdidkan. Kalau tidak didasdidkan nanti artinya lain. Mm -hmm. Iya karena abdu. Iya karena ta'en. Nah karena ta'en lagi. Nah, jadi bacaan <laughs> mukhlis nur Nah, di di, di situ harus ada ditekan sedikit. Iya bukan baca. Iya lagi hmm. rumboe baca Qur'an. Dan artinya akan lain. Akan lain ya? Iya pakai tasdid. Iya karena abdu. Artinya hanya kepada engkau ya Allah. Kami menyembah iyyaka nasta'in kepada engkau kami meminta pertolongan. Bi kalau dibaca iyyaka itu kan dalam kamus bahasa Arab ketika dicek maknanya itu dawu syamsi. Iyyaka berarti dawu syamsi artinya itu makna yang dijelaskan dalam kamus itu. Dawu syamsi itu apa artinya? Cahaya matahari. Berarti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in cahaya matahari yang kami sembah dan cahaya matahari yang kami minta tolong. Hmm jika tidak ditasdidkan. tidak ditasdidkan. hanya kesalahan pada tasjid atau tidaknya. Aa, begitulah. Pas kita jelas, oh menan aku nya, maka jina eh eh ben bad bedah-bedah bad mana Quran kan begitu. Ya. Ihdinas sirata almustaqim. Lah, ihdina as-sirat. Ada orang macam sin, ihdinas sirat. Hmm. Siratan kan siratan hmm. itu kan sirat itu kan artinya jalan, jalan, jalan yang lurus tunjukilah hmm. Arahkanlah kami, tunjukilah kami kepada jalan yang lurus. pakai sin bukan lagi jalan nanti. Tunjukilah kami sar sin kan. Kepiting yang lurus artinya. Nah, ya, ke pubing lah <laughs> <temayang>. Ya Allah <laughs> Nabi kamu begun, nak tunjuk mau bing yang, yang, yang tepat lah, apa. Pandai nak bing tepat mandum bing maki kan. <coughs> Dah. Nah, begitu begitulah yeah. kerancuan apabila seseorang tidak menguasai ilmu bacaan. Walaupun dia tidak begitu mahir, yang pastinya terlepas wajiblah selanya. Yeah terlepas bacaan wajib dalam salat dan dalam bacaan-bacaan uh, yang lain hmm. di luar salat dia sahih itu dah okey ada orang bahkan usianya sudah punya cucu lah hmm. weh hang tu ho weh hang tu going menan lah kalau kata kita, oh, kita, orang Aceh ha ah, wow nama ho cikok ha siratal ladina an nah situ satu hamzah satu ain situ banyak orang salah sangku <Gurlar> ha ah. Makan lagi oh ya. Siratul ladzina ana amna nana. Ah, ha, ana. Berarti ana itu itu huruf hidup itu. Ha, oh, uh. Sedangkan an huruf mati. An a. Kalau baca ana a, kok bisa ada aku? Kalau kita singgung kok bisa ada? Banyak sekali kok bisa ada. Masalahnya imam ini. Hmm. Ada orang ketika salat um, oh, karena dia tidak tahu tentang uh, fikih salat, kok bisa ana, dengku uh, urut dengan semayang lagi-lagi yang menggerak gerak ada lagi pengakuan yang lain nanti ketika kita menjelaskan tentang fikir salat. Hmm. Di tengku na kan lagi nyoh. Ada kan begini. Ada kan kayak gini. Saya singgung hmm. kalau mengenai perihal ada dan kerancuan terjadi pada orang itu seseorang itu lain orang lain nanya maksudnya. Yang keadanya itu lain-lain hal. Ada yang geleng-geleng kepala lah dalam salat. Hmm. Kok bisa ada? tengku? Atas nama dia tidak mempelajari ilmu tentang suatu ibadah pasti kerancuan itu tak ada. Hmm. Dah kembali kepada bacaan tadi kerana kita tidak terlalu fokus pada uh, fikih salat ini kerana kita berbicara tentang pentingnya ilmu bacaan al Quran. Iya. Shiratal ladhina an'a. Hamzah dengan uh, ain itu posisinya lain. Hamzah di pangkal, kalau ain di tengah dengarokan. Kalau baca an'a atau am'am am. ada orang makan Ketika saya training bacaan itu macam-macam bacaan uh, gelagat bacaan orang itu. Dah ha uh, ada juga uh, ayat sebelumnya ihdinas siratal mustaqim dibaca. baca pakai kaf bukan qaf bukan qaf oh, um, susah kali tengok. Hmm. bukan susah jangan hmm. bilang susah belajar Al Quran hmm. dah uh, bukan susah itu yang mentong b s <laughs> b o i kan nah uh, tidak terlalu fokus yeah, yeah, yeah. dan tidak rajin hmm. buktinya kita berdagang dari uh, Modal kecil kecilan sampai jadi toke. Kok bisa jadi tokye? Hmm. Uh, karena kami sabar tengku dan jeripah apa pontang panting siang malam kami belajar, uh, kami kerja. Uh, itu kan kok bisa? Hmm. Dia fokus. Karena di situ ada uh, bersifat finansial, ekonominya makin meningkat, makin semangat. Berarti ini juga kita harus prioritaskan uh, terhadap ilmunya Allah Taala. Hmm, harus komitmen. Harus ya. komitmen. Jangan hanya yang bersifat finansial aja kita semangat. Uh. Padahal ujung-ujungnya nanti ada orang yang baru sadar memperbaiki salatnya kapan di usia 60-an. Jadi gimana Tengku yang salat kami dalam keadaan amburadur bacaan dari usia balik mekeluh juga bacaan. Mm ha, -hmm. ya, ge bacam kledo-kledo menan. Itu bukan tidak bukan tidak bisa karena sulit. Sulit dipelajari bukan. Cibu hanai permun. Lalai. Lalai. Banyak lalainya. Maka yeah. kalau orang fokus pasti bisa. Yeah. Insyaallah pasti bisa. Nah, hmm. ha, begitu juga dalam doa-doa, hmm. dalam ayat Al-Quran yang lain juga. Ha, kita singgung kalau orang salah baca itu bisa berakibat fatal. Yeah, yeah. Berakibat fatal maknanya. Dan kalau dia ulang-ulang tanpa dipelajari, jatuh kepada uh, rusaknya akidah, bisa murtad itu. Nauzubillah. Ha, seperti Asallah ha, asallahu ay bihim jami'a. Asallah di situ pakai sin. Kalau diubah pakai sad. Hmm. Asa asa itu artinya moga-moga. Dah, kita berharap Allah akan memberikan hidayah. Kita berharap Allah akan memberikan kita kemudahan dan sebagainya. Itu hurufnya pakai sin asa. Kalau dibaca asa tidak usah kita sambung dengan lafzul jalalah yang lagi. Karena asa itu artinya bermaksiat. Kan enggak kan? mungkin Allah bermaksiat. Nah, begitulah kira-kira selayang pandang apabila uh, ilmu bacaan uh, Al-Quran Al kita ini Begitu amburadur ya. Nah di situ ber berarti letak penting pentingnya Kita belajar ilmu bacaan Al-Quran ya, ya, ya. Ini hanya sekilas pandang kita berbicara tentang titik-titik yang memang fatal kalau hmm. salah Kenapa kita singgung uh, pada salat tadi? Kemudian pada salat setelah Fatihah lagi kan ada tahiyat. Hmm? Ada orang macam at-tahiyatun hmm. pakai ha. Hmm. Padahal di situ at-tahiyatul. Hmm. Ha. Ha. Hmm. Ya. Kalau salah itu gimana tengku? Bahkan orang bertanya itu lebih 50 tahun. gimana tengku kesalahannya? Minta jawab lagi nak ke uh dah ada kan. Berarti dia orang payah nak tu mayang usia baliknya 15 tahun. Ini sekarang 50 tahun. Berarti lebih 50 tahun payah qada tu mayang. Man kibar dah jawab bertenang hati ya. Ya, moga-moga Allah menerima yang pastinya setelah kita tahu bahawa salat ini tidak sah apabila tidak meleng, melengkapi syarat dan ilmu tentang salat. Ya. Yeah. Berarti dia sendirinya harus jawab sendiri lah kenapa ditanyakan lagi kan? Yeah, yeah. Kalau dah pun seandainya bacaannya salah otomatis salatnya batal. Ditanya lagi kan lagi, bacaan saya tengku yang sudah dulu-dulu gimana? Ya, mantuk kumangat, beu hati kan dah jauh. Moga-moga Allah menerima dan kalau memang ada waktu ya di kada-kada salat yang dulu <tuh>, eh, baik itu salat yang tertinggal atau salat dalam keadaan lalai lalai di sini macam-macam lalai urung bron dengan temayang atau lalai dari ilmu sehingga dalam salat dia mengeluh dengan ya atai tu lak atai mengeli ha mengeluh je gitulah cuma ada yang bertanya tengku apakah tajwid ini uh, hanya pada al-Quran Iya, mm -hmm. kalau bacaan huruf-huruf uh, yang dalam bahasa Arab ini khusus pada Al-Qur'an dalam ayat waratilil Qur'an. Itu kan ayat Al-Qur'an. Waratilil Qur'ana tartila. Dah, auzid alaihi waratilil Qur'ana tartila. Mm -hmm. ya. Itu pada surat uh, Al-Muzammil ya Al-Muzammil qumil laili illa qalila nisfahu mm -hmm. atau yang minhu qalila. Auzid alaihi waratilil Qur'ana tartila pada surat Al-Muzammil juz 29. Dah. Jadi begitulah pentingnya kita mendalami ilmu Quran. Hmmm, masya Allah, sahabat di A.U. Podcast channel yang tercinta. Nah, jadi penjelasan yang telah dijelaskan oleh Tengku Daud ini adalah merupakan suatu penjelasan yang sangat penting bagi kita semuanya, karena sesungguhnya belajar ilmu Al-Quran, khususnya dalam bacaan dan tajwid, itu adalah merupakan uh, suatu kepentingan ya yang kita terapkan baik itu ketika kita membaca Al-Quran dan ketika kita solat karena jika seandainya ilmu membaca Al-Quran kita tidak uh, mencarinya atau kita tidak mendalaminya maka bagaimana nasib solat-solat yang kita lakukan nah jadi uh, tunku uh, mungkin ada orang-orang yang sudah terlambat uh, belajar ilmu Al-Quran uh, dalam dalam tanda kutip mungkin sudah di usia uh, 40 ke atas itu bagaimana supaya mereka atau orang-orang tua kita tersebut bisa belajar Al-Qur'an dengan mudah mungkin seiring waktu usia yang ingatannya mungkin sudah sedikit ya tidak fresh lagi seperti masa muda itu bagaimana Tunggu. maksudnya mas, maksud dari pertanyaan apakah masih ada kemungkinan dia akan merubah berubah uh, ketika dia belajar masih bisa maksudnya. Uh, itu satu. Yang kedua uh. coba bagaimana caranya supaya mereka uh, bisa mudah untuk membaca atau mendalami Al-Qur'an karena mungkin mereka mungkin. Ya. Ini sekilas yang pandangannya sekilas saja. Eh uh, karena keterbatasan waktu kita ya. jawab sekilas saja. Ya. Untuk mendalami suatu ilmu khususnya ilmu-ilmu yang wajib dipelajari dan tidak boleh tidak harus kita kuasai. Hmm. Sebenarnya mulai dari talabul ilmi kalau dalam uh, hadis. Fardhotun. Uh, talabul ilmi faridah, menuntut ilmu wajib. Hmm. Maka apabila kita belum memadai ilmu yang kita kuasai terhadap suatu amalan, hmm. maka kita harus mempelajarinya. Sampai kapanpun, sampai tua. Maka bahkan para ulama ini kita tidak senggung orang umum. Hmm. Para ulama sekalipun yang mengetahui pentingnya ilmu, maka mereka akan mengkaji walaupun ilmu yang sudah mereka ketahui dikaji dikaji lagi. Yang pastinya untuk mengulang ataupun untuk ya dia tahu karena pentingnya ilmu dan mengulang-ulang ilmu itu sekalipun juga ada uh, pahalanya. Hmm. Dah uh, kembali kepada masalah uh, pertanyaan tadi mengenai pertanyaan tadi. Hmm? Apakah uh, masih bisa dan bagaimana caranya Atau masih ada kemungkinan dia bisa kalau dia pelajari Bisa okay. insyaAllah mm -hmm. Bahkan bukan hanya mempelajari tajwid mm -hmm. Ketika saya uh, hadir dalam halaqah uh, di Mesir dulu Di salah satu markas Syekh Ahmad Isa Al-Ma'asarawi Itu salah satu markas uh, ulama besar tajwid di Mesir mm -hmm. uh, Beliau satu-satunya di dunia yang, yang mencetus Al-Quran uh, Berwarna dalam 14 qiraah Bukan mm -hmm. mencetuskan Al-Quran Al-Quran itu firman Allah taala tapi ciptaan beliau itu uh, Quran dalam dua, uh, 14 keraah dengan warna. Uh, itu dicetuskan oleh Syekh Muhammad Sa'id al Jadi ketika saya di makhad beliau, di markas tempat uh, markas beliau itu, hmm. ada orang yang 60 tahun lebih hmm. belajar ilmu Al-Quran sekaligus dengan menghafal. Uh, Jid aku, bisa enggak dia? Bisa ada yang usianya 65 tahun ada yang 55 tahun bukan hanya menghafal eh bukan hanya belajar ilmu bacaan bahkan menghafal pun kalau tidak salah ada yang di antara mereka yang khatam 1 tahun setengah Masya Allah. oh itu kan orang Arab tengku ada juga orang-orang non Arab di situ ada yang dari pecahan Rusia dariistan Tajikistan Uzbekistan di situ semua berkumpul ada yang usianya sudah mendekati 60 tahun hmm. karena mereka yakin sungguh-sungguh dan tidak luput dengan doa dan usaha pastinya kan ya, ya. Ya. keinginan niat yang, uh, ya. niat yang ikhlas lillahi taala dah wa umiru illa liyabudullaha mukhlisinalahuddin niat yang ikhlas lillahi taala disertai dengan doa hmm setelah niat berdoa dan berusaha ya, ya, ya. ada yang khatam Al-Qur'an 30 juz menghafal dalam 2 tahun uh, ada yang tidak sampai uh, satu 2 tahun hmm. kok bisa Berarti menghafal sekaligus menguasai ilmu tajwid ya. Jadi bukan usia 40 tahun atau 45 tahun Ada yang hampir 60 tahun ya, ya. Ya. Itu satu ruang dengan saya bahkan hmm. ya. Bukan satu dua orang yang saya lihat itu, seperti itu ya. Karena Quran ini mu'jizat Apabila kita uh, berdoa dengan niat ikhlas Bukan untuk kemegahan dunia atau gimana InsyaAllah Allah mudahkan itu ya. Makanya bahkan Uh, di Mesir itu, di Timur Tengah umumnya, Timur Tengah itu Arab lah. Di Timur Tengah itu uh, belajar Al-Quran hmm? disertai dengan hafalan itu sudah suatu hal yang lumrah oh, yeah. di daerah kita. Kenapa orang yang di usianya di atas 20 tahun, kalau bukan dari kalangan talabul ilmi, kalau bukan dari kalangan pelajar mereka tidak lagi mendalami Al-Quran. Apakah mereka merasa sudah cukup? Bukan, karena malu memandang al Quran tentang yang haji Dabut, kemudian apalagi kalau uh, pihak BKM masjid membaca uh, pengumuman nanti malam malam pulan kita ada belajar Al Quran jadi dalam sangkaan orang kita belajar Quran apa ni baca Al Quran kita kan sudah bisa membaca gengsi membaca sudah apakah sudah betul bacaan kita atau belum nah sangat banyak ya, Tengku dan kita semua bisa mendengar di masjid-masjid bahkan musala-musala di bulan Ramadan tu kan ada tadarus di Aceh yeah, yeah, ini kan lumrah kita betul, dengar. Betul, tu. betul, betul. Ya. Ada yang dari naudzubillahnya sampai sadaqallahul azimnya itu amburadun semuanya bacaan. Kok bisa? Karena dia hanya membaca di bulan Ramadan. Di luar bulan Ramadan uh, Ah, yeah, tidun tiga. Tidun tiga ya sah, ya sah lidah nak. Bak pakai mik lah. Pakai mik lah dan itu saya dengar bukan satu tempat. Jadi ketika kita pulang dari Kerana Ramadan saya akan safari Ramadan sebulan penuh itu saya safari ke berbagai wilayah. Ketika pulang kita singgah ngopi atau gimana tempat kawan. Kita dengar orang masjid mengaji. Anak-anak salah kita maklumi dalam masa belajar. Ni urung Kanada tu cho belum. Kanada tu cho mentang, oh man macam mobilah. Potek getari mat panjang mat 20 hargaan. Begitulah. realitanya dalam kehidupan kita hmm. bukan memantau-mantau kesalahan orang. Ya, tapi mengajak. Tapi mengajak dan yang kita sampaikan ini Memang nyata dalam ya, kehidupan. Ya. Bukan mengadang ngada itu, kan? Mengadang-adang orang kesalahan itu apa? Mencari kesalahan bukan? Ketika kita tahu diri kita kurang, maka mari kita introspeksi diri. Ya. Ya. Yang pastinya Quran ini, walaupun kita tidak paham, dah, tidak paham isinya ketika kita baca, tetap Allah berikan. kelebihan-kelebihan bagi si pembacanya bahkan dalam hadis Nabi apa Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabi bacalah <tuh> al-Quran kerana kelak salah satu di <Okay>. akhirat itu bekal okay. yang paling diharapkan oleh seorang itu Syafah al-Quran masyaallah Jadi kalau dalam hadis ini bacalah Al-Quran kata Nabi. Fainnahu yaati yaman kiamah syafi'an li ashabi. Karena kelak dia akan menjadi syafaat bagi orang yang membacanya yang apa uh, tidak bisa lagi melafaz dengan lidah, tapi dia selalu sering mendengar mencintai lah. Hmm. Ya, syafaat ya, ya. Al Quran itu luar biasa. Selain daripada syafaatnya Rasulullah dengan cinta Nabi, uh, mengerjakan syariah Nabi yang dibawa oleh Nabi, kemudian sering-sering bersalawat. Insyaallah dan kita mendoakan semua kita Uh, baik uh, pendengar channel penonton channel kita mm -hmm. dan kita semua kaum muslimin Allah golongkan nanti di akhirat Allah selamatkan dari huru-hara hmm. uh, hari di mana yaumalayan fa'umalun wala banun hari di mana tiada gunanya harta dan anak illa man atallaha biqalbin salim kecuali orang-orang yang Allah uh, golongkan dalam golongan orang yang selamat uh, selamat jiwanya lah yeah, yeah. uh, selamat hatinya dan lagi kenapa kita mesti bermulazamah dengan Al-Quran? Hmm. Yauma yafirrul mar'u min akhih. Ketika nanti di padang mahsyar di akhirat orang pun panting penting sana sini. Kenapa ni dinamakan Yaumul Qiyamah? Hari di mana di situ tidak ada yang namanya duduk. Qiyam oh. itu kan qiyamah itu kan berdiri. Berdiri. Semuanya berdiri. Nah, ya walaupun ini nanggrol nak tengah landunya lapai lapai hand tengok hai sakit dan sebagainya mm -hmm. kita kan uh, tidak bisa berdiri di akhirat semuanya dalam keadaan posisi berdiri uh, digambarkan oleh Nabi posisi manusia pada saat itu huru haranya itu yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banih likullin mri'in minhum yauma idzin sya'nun dari di mana seseorang berlarian dari uh, ibu bapanya dari uh, saudaranya ibu bapanya dari anak istrinya. la likulli limri'im minhum yauma idzin sya'nan yughni maka apabila kita banyak amal maka itulah posisi kita nanti di akhirat uh, mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan yang Allah selamatkan di akhirat dengan berkat cinta dan amalan kita dengan al-quran amin insyaallah Okey baiklah sahabat di Our Podcast Channel yang tercinta, alhamdulillah terima kasih banyak Tengku telah memberikan pencerahan terkait masalah ilmu bacaan Al-Quran dan sungguh sangat bermanfaat bagi kami semua alhamdulillah. Mudah-mudahan Tengku sehat selalu kami doakan dan mudah-mudahan Tengku dimudahkan rezekinya Allah oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimudahkan urusan fit dunia wal akhirah semuanya kita doakan dimunah, dimudahkan segala urusan baik itu urusan duniawi dan urusan yang berhubungan dengan persiapan kita untuk ukhrawi diberikan kesehatan Amin. dan diberikan uh, kemantapan hati untuk memperbaiki amal Amin. yang pastinya kan uh, bekal yang harus kita uh, maksimalkan dan kita prioritaskan walaupun kita masih berada di dunia bekal akhirat itu harus bekal takwa Hmm, InsyaAllah Dan doakan untuk channel kami juga Channel D.A.O Podcast Channel ini InsyaAllah Channel kita uh, dari Kenapa ada ketertarikan saya pribadi Kerana memang channel kita ini Channel yang mengerah kepada uh, Mengajak kepada kebaikan yang ada hubungannya dengan uh, Channel religi lah kita bilang kan Alhamdulillah uh, Mudah-mudahan <laughs> maju Dengan niat Lillahi Ta'ala InsyaAllah Allah mudahkan segala Uh, urusan. Uh, kita amin ya rabbal alamin. Dan kemudian uh, mungkin Tengku bisa promosi sedikit uh, tentang Oh iya. Yeah. Jadi uh, di depan kita ini ada uh, apa namanya? Uh, brosur umrah. Jadi saya pribadi uh, juga dipercaya oleh rekan-rekan kita untuk membimbing jamaah umrah di nama travel kita yaitu Travel Asyidi As yang bertempat di Banda Aceh, di Darussalam. Kalau orang Aceh lebih kenal di Simpang Galon. Simpang uh, Galon. Walaupun Galon dari Lamnyong tapi simpang ini idih di Darussalam. Nah, <laughs> ko <laughs> Simpang Kopelma kan. Kopelma. Uh, atau kalau mau ingin uh, apa menanyakan tentang perihal umrah. Dah baik itu uh, umrah ataupun haji, haji uh, kemudian haji plus bahkan haji furada Kalau haji plus kan ada masa tunggunya. Yeah. Sampai uh, kalau tidak salah sekitar tujuh tahun. Uh, ada 7 tahun itu haji plus. Kalau haji uh, normal biasa itu sampai 27 tahun. Yeah. Ada haji yang daftar setelah Ramadan langsung bisa berangkat ada juga. Mm. Itu namanya haji furoda. Dan kita uh, proses mulai dari pemberangkatan umrah. Uh, Insyaallah uh, kalau memang ada para pemirsa di pun berada yang ingin uh, apa? Umrah atau ingin tanya-tanya tentang uh, haji mm. atau haji plus mm. atau haji furoda. Ya. Yeah. Uh, boleh henti uh, uh, menghubungi uh, channel kita uh, atau de ke nomor saya pribadi juga boleh ke 085216641680 uh, dan yang pastinya kita membantu Lillahi Ta'ala uh, mudah-mudahan apa yang kita inginkan yaitu untuk mengunjungi uh, Mekah Al Mukarramah. Amin InsyaAllah uh, tersampaikan kalau gitu dan juga kita uh, membantu menjadi wasilah supaya kalau ada orang kita yang ingin membadalkan haji untuk orang tua juga ada ya, kita proses ya, ya. yang pastinya Syab. di sana dari kalangan petugas haji hmm. karena kalau bukan dari kalangan petugas haji resikonya nanti kalau tidak diurus izin izin haji itu mahal dalam 1 2 3 tahun ini hmm. sampai ada yang mengatakan sampai lebih 30 juta itu izin aja belum upah orang yang membadalkan Makanya, kalau ingin uh, ada yang menitip badal Masih ada tersisa kuota Karena kuota kita kuota petugas terbatas Terbatas uh, Jangan nanti salah-salah Nanti kalau kita titip Kalau kena ke mafia di sana nanti uh, Bahkan ada yang mengambil badal itu Setelah bulan haji pun diambil mereka Dan kita khawatirkan Ribuan itu penuturan salah satu Ada dua tiga orang kawan saya yang sudah lama di Mekah Dia wanti-wantikan saya Hati-hati tunggu -hati hmm. Di Mekah ini masih ada yang ikut jalur jahiliah dalam hal badal haji bahkan ibadah lainnya <laughs> uh, Masih ada yang main curang selainnya kan Mafia-mafia masih banyak bergentayangan di Arab Saudi Mudah-mudahan kita dijauhkan dari orang-orang uh, tersebut Amin. Uh, Yang pastinya semua yang kita kerjakan harus dengan niat yang ikhlas Kalau kita pun membantu harus uh, ya dengan tidak ada unsur penipuannya Kan dari situ yeah. Mudah-mudahan Allah ridhai semua amal baik kita. Amin ya rabbal, ya rabbal alamin. Ya alamin. Okey, baiklah sahabat Dea Podcast Channel tercinta, tetap pantau terus channel ini dan kemudian ditekan tombol notifikasinya apabila sudah subscribe dan yang belum subscribe di subscribe karena subscribe itu gratis dan jangan lupa like, share dan komen dan tentunya apa namanya ditulis di kolom komentar apabila ingin merequest judul atau tema nanti kita akan bahas di video selanjutnya terima kasih banyak tungku okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh